saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo kana kĩwĩoo kyaku kĩendee o nesa kũvikĩa vau mwendonĩ wa saa 3:30 sya wĩoo, masaa ma Africa yumĩlonĩ wa sua, masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kĩla kyakĩtĩka kwĩsĩla vilinginĩ wa maũvoo, mũno maũvoo kuma va ĩlembetanĩ itũ ya Ũkamba na Kenya yonthe. Ũmũnthĩ twĩ wa katano, matukũ nĩ 24, mweinĩ wa 10, mwakanĩ wa 2025. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake ũla ũkwalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Kwa oyu, twamba kwona amwe katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũyumbe wa Matũngũlũ Mũtinda Mũle kwenda ene nthĩ na atongoi Ũkamba maũngame na Kalonzo. Komitii ya ũiiti mbungenĩ ya Senate kũtambũka Machakos Level 5 na kũkathĩĩa ũthũkũmi sivitalĩnĩ ũsu. Atandĩthya ala manomboewe ivanda Kitui kũtĩsya kũtwaĩĩsya maandamano manene wa kwambĩlĩĩlya. Na ĩseso ya kũthũngũlũla amũika walany'onĩ wa Nyota kũtwaĩĩw'a, mũyumbe Nyoro ayenda ilovia syongelwe. Vilingi wa maũvoo. Kalivũ yu nĩ ũmanyĩthye, na tũtanamba ũlika nthĩnĩ wa maũvoo, twĩthaa na ĩkũlyo ya kĩla mũthenya, na ũmũnthĩ tũũkũlĩtye silingi 50,000 ila siũnenganwe nĩ silikalĩ yĩ ngwatanĩo na World Bank kwa amũika 70 kĩla ward nĩsianĩte kũvĩndũa mathayũ moo. Na ĩndĩ silingi 50,000 ila siũnenganwe nĩ silikalĩ yĩ mwamba na Vengi wa Dunia kana World Bank, 50,000 ila siũnenganwe nĩ silikalĩ na World Bank kwĩ amũika 70 kĩla ward nĩsianĩte kũvĩndũa mathayũ moo. Tũma ũtũmani waku kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Na ĩndĩ mawoni maku nĩngwĩtha ndimasoma o tũendee na ũvilingi. Twambĩĩe. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ, Stephen Mutinda Mule, nĩwakũlya ene nthĩ vamwe na atongoi ĩlembetanĩ ya Ũkamba kũendeea kũkwata mbau ndongoi ya kyama kya Wiper Patriotic Front, Kalonzo Musyoka, kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027, aiweta kana mbaĩ ila ingĩ nĩsyonanĩtye wendi wa kũũngama na Kalonzo. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kĩsionĩ kya Ngũlũnĩ, Mule nĩwaweta kana Kalonzo nũkwĩthĩwa ayoseleela ngalĩko ya ũlei, vala ĩtiĩlĩ nĩ mũtũtia Raila Odinga, ayenda amũika kwosa kula kwa wingĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũneena wasya woo ũsakũaninĩ ũkĩte. Mũtĩsya Boni na ĩlivoti. Aineenea kyathĩnĩ kya mathiko kĩsionĩ kya Ngũlũnĩ, Stephen Mule aweta kana ũtongoi wa Kenya vala ũvikie woselwa nĩ ndongoi ya kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka. Vai kũlya mbaĩ ya Mũkamba kwenda na ĩyũmbany'a kũmũkũnĩa kura Stephen Kalonzo Musyoka nthĩnĩ wa ũsakũani wa 2027. Nthĩ ĩno vala ĩvikĩte, nthĩ ĩno vala ĩvikĩte, vala ĩtialĩlwe, ĩtiĩlwe Raila. Mũndũ ũla ũtonya ũmĩũngamĩa na ĩkatw'ĩka ĩkasyoka nthĩ ĩngĩ nĩ Mheshimiwa Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Na Gen Z ĩso twauma mathikonĩ, nũndũ ĩnaĩ nake mathikonĩ Kisumo. Manamwĩie Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka, kuma ũmũnthĩ tũikakwone ũya ũtelinĩ kana ũya ovyo ovyo, wĩsaa lĩu wa kĩveti kyaku. Kwoou when 2027? Where? Kituoni. How? Ume na nthĩ yonthe na andũ maku, mũndũ mũima, mũnini, wĩ kĩvandĩ, ũte kĩvandĩ, tũkatw'ĩkĩthya Kalonzo wa Musyoka mũsumbĩ. Ĩngĩ ĩkũlya atongoi kũendeea na ũkwata mbau ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kũtũngĩanĩa ene nthĩ vaa Kenya na kũwaĩlya ũtongoi ũla wĩthĩĩtwe na makũlyo maingĩ. Nĩmwatũnengie mwana, Mheshimiwa Mulembe, nĩtũũsũvĩa na tũinenga ũsũũ alũme asũvĩe nthĩ ĩno. Ũu nĩosania kĩla mũndũ kwa heshima yote, tusimame nyuma ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na tũyũmbany'a nthĩ ĩno. Nthĩnĩ wa ũneeni wake nĩwongela kana mbaĩ ya Mũkamba ndĩsa ũtiĩlwa ĩtina kũtambũka mũsyĩ kwa mũtũtia Raila Odinga na kũmakiakisya ũndũ mbaĩ ila ingĩ syĩthĩĩtwe itambũka kĩsionĩ kĩu. Kuna maswali nimeona kwa mtandao. Wanauliza jamii ya Wakamba, mtaenda kupeana pole kwa Raila lini? Mpango iko, hii wiki inakuja, wazee wa jamii ya Kikamba wakiongozwa na Mheshimiwa Ndoto wataelekea Bondo, wapeleke ng'ombe na waende wapeane pole kama zile jamii zingine kwa niaba ya hii jamii. Kwa sababu kama kuna mtu alikaa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na alikuwa anajua siri zake za ndani, ni Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka. Vaa ĩngĩ nĩwamakany'a atongoi ala methĩĩtwe maineena ndeto syĩna kĩmena kana sya kũingĩanĩsya katĩ wa ene nthĩ, aimenda methĩwe na wĩthĩanu na kũneena kĩla kĩtonya kũete mũuo na kĩtonya kwaka nthĩ ĩno. Kuna viongozi ambao ndimi zao wakifungua ni kama wanakufa kesho. Nataka kuhimiza viongozi wote, tuliheshimu Raila akiwa hai na tutamheshimu akiwa kwa kaburi. Na wale tulitembea na Raila miaka 15, hatutaki upuzi. Naona watu wengine wa UDA wamekuja saa hii, wanaanza kulialia machozi ya crocodile. They are the same people who caused pain, caused dishonesty, and made sure Raila Amolo Odinga is not the president of this country. Kwa hivyo msituletee, na tutasimama imara. Kuma Matungulu kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Twĩ o kaũntĩnĩ ya Masakũ, komitii ya ũiiti mbungenĩ ya Senate nĩyatambũka sivitalĩnĩ wa Machakos Level 5, vala maelesya kwĩanĩwa kwoo nĩ ũndũ maũndũ ma ũiiti matwaiwe sivitalĩnĩ ũũ. Ĩngĩ nĩmakathĩĩa ũthũkũmi wa sivitalĩ ũũ, maiweta kana masianĩsya na masivitalĩ ala angĩ wĩoneka ũkũnĩte matambya manene mũno. O na wĩ o vo, nĩmaelesya kana ve na vata wa silikalĩ kũlũnga maũndũ ala matialĩte, na mũno sivitalĩnĩ sya Level 4 na 3, nĩ kana maũndũ ma ũiiti maĩle masivitalĩnĩ onthe. Dan Mwongela nĩwavika Level 5 na atũmbanĩsya ĩ livoti. Nthĩnĩ wa ndambũka vaa sivitalĩnĩ wa Machakos Level 5, komitii ĩno ya maseneta nĩyaelesya kana maũndũ ma ũiiti nĩmaendee kwĩanana na wĩkwati woo masianĩsya na ndambũka ila ingĩ matwaĩĩsye kaũntĩnĩ ila ingĩ. This hospital is a representation of really what our country is. I could see what happened from independence up to around 1990, phase one. Then I saw phase two starting from, I think, 92 or something, came up to the year 2000, and then from there, that's what we see. Every single building that is here is here deliberately. The teams that are managing these facilities, and we have not had enough time to discuss everything. First of all, I want to thank you. You've done better than we expected. But you can do more. We believe that this team, they can do better. The place needs to be much cleaner. You look at your roofs, they're all coming down. If you go to the toilets, they're decent, but they are fewer. The patients, you see them, yes, but I see the gaps, and we are asking all of you, please fix the gaps. Tulianzia kazi yetu kuanzia kaunti ya Kitui, jana tulikuwa katika kaunti ya Makueni, na leo tumemalizia kazi yetu ya Eastern Region hapa katika kaunti ya Machakos. Tumezunguka hospitali iko Athi River, tumezunguka Mwala sub-county na tumemalizia hapa pia. Kwa kusema ukweli, mengi yameweza kushughulikiwa. Usafi pia tumeweza kuona. Tunaomba haikuwa kwa sababu tunakuja leo ikakuwa labda wameng'arisha ng'arisha, lakini mengi yameweza kufanywa. Hapa katika hii level 5 machinery zote zinafanywa, kwa sababu kule kwingine kumekuwa na changamoto, unapata ya kwamba mashine moja mbili haifanyi. Ile changamoto ilipo kidogo haswa ni ya madawa. W'o ĩvindanĩ yu nĩmaendeea na ũkũlya silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ yĩsye kũndũ kũla kũtialĩte nĩ kenda kĩvikie kũlũnga na maũndũ ma ũiiti kũtwaĩwa ũndũ maĩlĩte, na mũno mũno sivitalĩnĩ sya level 4 na ila sya 3. We will meet her. I want anybody who has a chance to speak to her to give her the encouragement that this facility might end up being what her legacy is about. It's a very nice facility. It has everything. It needs good gatekeepers. That the renal unit is well kept. People are being served very well there. We congratulate the governor for the effort. But then there is a challenge of the staffing. So the facility is understaffed, and I'm calling upon the governor plus his team to make sure that they do the necessary so that they can be able to employ the required number of staffs so that the people of Machakos can be served in the proper way. So I urge the governor, the leadership, the chair, the other departments to be so keen on outside the hospital in the referral. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Twĩvete kaunti namba 16, tũthi kaunti namba 15, Kitui. Ĩtu ya via nĩyendee na kwĩkũmbĩla mũsyĩ wa Kitui ĩtina wa atandĩthya kũvangĩthya maandamano manene kwĩ wa kwambĩlĩlya ũkĩte kũleana na ĩtambya ya silikalĩ ya kũmaomboea ivanda syoo kavinda ka kwĩyũmbanĩsya ndambũka ya President William Ruto kauntinĩ ĩsu kũtongoesya sikũkũ ya Mashujaa. O tondũ Onesmus Kyalo ũkũelesya nĩ kana ene nthĩ nĩmakwatĩanĩa na atandĩthya aa kumanĩa kĩko kĩu maiweta ta ũkũno mũnene kwa atandĩthya aa na ala maumasya mũkate woo wa kĩla mũthenya ivandanĩ isu. Atandĩthya ala manomboangĩwe viasala syoo vaa mũsyĩnĩ wa Kitui ĩvindanĩ ya maũmbanĩsyo ma ndambũka ya President William Ruto Kitui yu nĩmavangĩe mĩatĩanĩo ya kĩte ya wa kwambĩlĩlya kyumwa twathi kumana na kĩo kyoo kũlea kwĩthukĩĩsw'a nĩ ngava sya silikalĩ. Aa menda kũmanya nĩkĩ manavetangw'e vate notice na nĩkĩ matanea ũnywa vandũ va kũtwaĩsya viasala syoo. Meiweta kana nĩmevĩte license sya mwaka mũima sya viasala syoo, ĩndĩ yu matũngiwe mũsyĩ vala matatwaĩĩsye viasala isu. Ene nthĩ vaa kauntinĩ ya Kitui nĩmoongana na atandĩthya asu na kũweta kana ta manavinyĩĩwe kwĩsĩla ĩtambya yu nĩ silikalĩ na kũlea kũmony'a vandũ va kũtwaĩĩsya ũtandĩthya woo nĩ mavĩtyo na kũvinyĩĩa viasala nini ila ikwĩana. Atandĩthya maitũ ti criminals, na nĩ andũ hardworking, ma no thũkũma maimanzĩa syana syoo. Netha vanaĩ na vata wa kũmaumya nũndũ nĩ andũ mekalĩte katika kiosk syoo, maithũkũma vanaĩ na vata wa kũatĩĩa mĩao, nũndũ mĩao nĩ kwasya nĩvaĩle kwĩthĩwa na notice ya 30 days, na ĩndĩ serikali ĩũmanenge vandũ va kũthũkũmĩa. Yu atandĩthya asu monthe nĩmaumisye kũla manathũkũmĩaa na malũngw'a makekale mĩsyĩ kwoo, na mena syana, mena mĩsyĩ maoea, mena syana sikwenda school fees. Kwoou nonasye ũsu nĩ ũndũ ũtanaĩ waĩlu. Nĩtũ support ĩla twĩtaa urban development, kana kwakwa na kũseũvw'a kwa mataoni maitũ. Lakini county government nĩsyambĩkĩwa sikĩusisya stakeholders na shareholders. Traders nĩ shareholders ala maĩlwe nĩ kwĩthwa incorporated katika decision. Kwoou nĩ ũthũku mũno kwona matinga makũka kwomboangĩa andũ kiosk syoo. Manakie manaomboanga ivanda sya andũ ma viasala, manaomboanga stages sya andũ ma bodaboda, manaumya mavia monthe vala andũ ma boda mongamaa matiwa thĩnanĩ. Yu twĩsũa andũ asu mena vandũ matonya ũtandĩka syĩndũ syoo ila manathooasya, na Mashujaa nĩthelile na matiwa mĩvuko yoo ĩte na kĩndũ, na nĩmanathĩtwe kana makanengwe kĩndũ. Nĩ mavĩtyo mũno. Mũtetei wa haki sya mwene nthĩ vaa Kitui Isaac Mutinda nake nĩwaweta kana kũomboangwa kwa ivanda sya ene nthĩ vaa kauntinĩ ya Kitui ti kĩndũ imbya kwa silikalĩ ya kaunti ya Kitui, vala waweta kana nĩyaĩle kũmanthĩa atandĩthya vandũ va kũkũnĩa viasala syoo kũte kũendeea na kũmaveta ũtee wa lelũ kwĩsĩla kĩthũi, kĩndũ kĩla kĩetete wasyo mũnene katĩ wa atandĩthya. Na ũndũ ũmwe nĩwĩthĩĩtwe wĩ vaa Kitui wĩna ũkyete mbanga mbingĩ. Nũndũ kũomboa kwa ivanda kwa Kitui nĩkwatumisye andũ amwe masya mathayũ, na ĩtetie ivanda sikomboa. Na nĩ ũndũ waĩle ũchunguzwa kwa nzĩa yaĩlĩte. Na ivanda itanamba kũomboa, andũ aa nĩmaumasya lĩu vau, na maumasya school fees vau. No manaĩle kũsiw'a ũkethĩa nĩmanengwa compensation. Na mete ivanda syoo syamina kũomboa syomboa ĩvinda yana ata, na itũngwa kwa ĩvinda yana ata. Nũndũ wasya Kitui kĩingwa soko, na andũ mayaanĩa sokonĩ ma Kitui. Kwaĩte Kalundu mũthenya wa soko, wĩthĩa andũ mekinyangana, na angĩ makĩlĩte lelũ. Na angĩ maandĩkĩtwe lelũnĩ, na tomato na syĩndũ ingĩ syandĩkawa lelũnĩ. Na ũkĩtha ngalĩ kũvĩta vena thĩna mũno, na vena njamu nene mũno. Nũndũ ka soko nĩ kanini vyũ. Ĩngĩ nĩwendekethya silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩminũkĩlye mwako wa soko wa Kĩthombwanĩ ũla wĩ vaa mũsyĩnĩ wa Kitui na wakwamie, vala waweta kana atandĩthya amwe nĩmatonya kũaleka kuma malelũnĩ na kũlika mwakonĩ ũsu na kũtwaĩĩsya ũtandĩthya woo vau. Oi vaa Kĩthombwanĩ yakĩtwe na yakwamie, myako nĩyakiwe na yakwama, na myako ĩyo yakwa nĩ kana andũ aa mekĩaa viasala vu. Na ĩsu nĩ failure ya serikali, ti failure ya mwene nthĩ. Kwoou mwene nthĩ athĩna akĩmantha vandũ va kũkuĩa tũindo twake, nũndũ wa kwĩthĩa soko ĩsu ndyaavina ũthela. Kwoou serikali yaĩle kũmĩvũla soko ĩsu, andũ asu monthe malika vu, nĩ kana ũkethĩa nĩyatetheka. Nĩkwĩthĩa nĩ mbesa sya mwene nthĩ syatũmĩkie, na syamina ũtũmĩka, syaatethya mwene nthĩ. Nũndũ yeekie ũkwama. Na yaĩle ũkwamũwa, yakwa mĩtũkĩ ĩthele vyũ, nĩ kana andũ asu malike vu. Na andũ mayaĩle ũlũngw'a matakwonw'a vala makũtwawa. Andũ maĩle kwonw'a vala makũtwawa, nũndũ andũ aa nĩmesaa, nĩmanyusaa. Na ndũmanenge lĩu, na ndũmanenge chochote. Wĩthĩawa ũimatesa, na kũtesa mwanadamu ti kũseo. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũthi kaunti 001, ĩseso ya kũthũima mũika ala maneyandĩkĩthisye na walany'o wa Nyota nĩyatwaiwa nthĩnĩ wa wodi syonthe vaa nthĩ ya Kenya. Ĩseso yĩla yongamĩwa nĩ aandĩki anene na atongoi asakũe silikalĩnĩ nene. Ĩtina wa ĩseso yĩĩ ya ũmũnthĩ, amũika ala makwoswa makanewa livoti kyumwanĩ kyũkĩte, vala meũkwata silingi 50,000 kwambĩĩsya viasala. Kwĩanana na mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa ũkui Mohamed Dagar aineenea kũya Mombasa, nĩ kana walany'o ũũ wa Nyota ũvanĩĩte kũthĩnĩkĩa mavata ma amũika na kũmokĩlya kĩũkwati, na ĩla nĩ nzĩa ĩmwe ya kũkitana na mathĩna ma mawĩa. Angelina Mose nũkũlivoti. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa, mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa ũkui Mohamed Dagar kavindanĩ kala weethĩwa ĩthũima ĩseso yĩĩ nĩwaweta kana ala makũvikĩĩa kwoswa makakwata livoti kyumwanĩ kyũkĩte na kũnewa silingi 50,000 kwĩ amũika 100,000 nĩ kana kwambĩĩsya mawĩa ma wendi woo. Once we are done with this verification exercise, the successful applicants will be notified from next week. The Nyota project has different components. This is one of the components where each successful applicant will receive a grant of 50,000 Kenya shillings, and this grant will be given to 100,000 successful Kenyans around the country. It is also a project that will encourage the culture of saving, which we need to inculcate as a nation. 12% of the proceeds of this grant will be saved for the particular youth. Nũkũweta kana nthĩnĩ wa mũlati ũũ wa Nyota nĩmakwĩthĩwa maimamanthĩa mawĩa na kũmatraina amũika mbee wa 600,000 kũkwata ũtũĩka wa ũtũmĩi wa system imbya ya kĩmĩtandaonĩ ya kũthooa na ũtũmĩi wa ilovia kana e-procurement system, o vamwe na kũkwata mawĩa mĩvĩanĩ ya kĩsilikalĩ kwĩ ala mena ũtũĩka wa maũndũ kĩvathũkany'o. This is not the only program that is there under the Nyota project. We also have different other components of this Nyota project, including the training of over 600,000 youth to the new electronic government procurement system, where youth will be able to be trained and also, you know, apply to different available opportunities for the project. There is also another component called the on-job experience, that is the OJE, where we'll be able to formalize the different skills that youth have acquired without any particular formal training. Yu mũlati ũũ wa Nyota nĩwawetwa kwĩthĩwa ũvanĩte kũkĩlya amũika kĩũkwati vaa nthĩ ya Kenya, na ĩla nĩ nzĩa ĩmwe ya kũkitana na mathĩna ma mawĩa. To ensure that the issue of the youth needs and the youth bulge that we have in this country is addressed. Today, for this Nyota project, we are going to do a verification exercise of all those applicants from 1,450 wards across the country. There's going to be a verification exercise of all those that have applied, followed by an aptitude test for those who have already not done so. As you are aware, the registration of this project has closed. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Maũvoo angĩ ta asu nĩ kana mbee wa amũika 500 kuma wodinĩ kĩvathũkany'o kĩlĩonĩ mbunge kya Mwingĩ ya Katĩ nĩmeyumĩlya nthĩnĩ wa ĩseso ya kũthũngũlũla amũika ala maneyandĩkĩthisye na walany'o wa Nyota. Ĩseso yĩla yatwaiwe kĩwanzanĩ kya Musila Gardens mũsyĩnĩ wa Mwingĩ na yatongoew'a nĩ Harrison Mulwa, ovisa wa amũika kĩlĩonĩ kĩĩ, vala aineena na andĩki ma maũvoo wasya kana mavanĩĩe kwosa amũika 70 kuma kĩla ward kũtetheka na walany'o ũũ. Amũika ala makwoswa ĩtina wa mũthũngũlũlo ũũ makakwata ilovia na ũtũĩka wa kwambĩĩsya na kũendeesya viasala. Hosea Kĩmanzi na ĩlivoti. Aineena na andĩki ma maũvoo kĩwanzanĩ kya Musila Gardens mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, ĩtina wa ĩseso ĩno, Harrison Kamweti, ovisa wa amũika na ũla watongoesya ĩseso ĩno, nĩwasya kana ĩtina wa mũthũngũlũlo ũno, amũika 70 kuma kĩla wodi nĩmo makwĩthĩa maitetheka na walany'o ũno wa Nyota kuma kwĩ silikalĩ nene. Nĩ kana tũsisye kana mũndũ mwene ũla wa apply nĩwe, na kana details syake syĩ sawa, na mamina kwoswa makatũmĩwa details, makatũmĩwa messages kwĩsĩla nambanĩ syoo sya simũ. Nũndũ na ward, kĩla ward twenda na rika 70, 70 kĩla ward. Ũu wĩ o vo, ovisaa ũũ nĩwongela na kwasya kana amũika ala makoswa nthĩnĩ wa mũthũngũlũlo ũno makanewa ilovia o ũndũ ũmwe na ũtw'ĩka wa kwambĩĩsya na kũendeesya viasala. Makanengwe masomo, makasomethw'a maũndũ ma viasala. Namo amũika ala mevikĩte nthĩnĩ wa mũthũngũlũlo ũno kwĩ ũmũnthĩ meĩ na ũũ wa kũweta. Nosa mwanya ĩtũngĩe silikalĩ ya Kenya mũvea, nĩkwĩthĩwa nĩmwone nĩ ũseo mũnyanĩ wa ũmũnthĩ twĩthĩwe na verification ya amũika ala makũapply kũkwata mbesa, na nyie nĩna wĩkwatyo mũlũmu nĩkwĩthĩwa nĩnĩsĩ amũika ano mathi training nĩmothi ũkwata skills sya kũmaendeesya kũkwata ũtonyi wa kũthũkũma, makwata mbesa meyũkĩlye. Mũtũngĩa mũvea silikalĩ ya Kenya nũndũ wa kũete nini ĩsu ĩkwĩtwa Nyota Mwingĩ. Twĩvoya Ngai atethye twĩke ata tũvĩte nini ĩsu, mũtiani ũsu. Project ya Nyota ĩla ambapo nĩ kũtetheesya ana youth kwĩendelesya biasharanĩ syoo. Twĩ ala tũũsisya ũmũnthĩ ũũ, ala twa verify ũmũnthĩ ũũ, nĩtũũthi succeed mbee na kũkwata mafunzo ala maĩlĩte ma kũjiendelesya katika business sitũ. Nĩ ĩseso ĩla ĩvikĩtwe nĩ mbee wa amũika 500 kuma wondinĩ kĩvathũkany'o kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ. Ngĩrivotia vilingi wa maũvoo kuma Musila Gardens mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Twĩminĩa maũvoo mĩokonĩ ya Nyota nĩ kana mũyumbe wa Kiharu Ndindi Nyoro nĩwenda silikalĩ yongele ilovia ila siũnenganwe kana ila siũnengwa amũika mũvangonĩ wa Nyota kuma 50,000 nginya 100,000 kwa kĩla mũndũ kwĩyandĩka na kũandĩka amũika angĩ. Aineenea Nairobi, Nyoro nĩwathesya kana walany'o ũũ wa Nyota ũũngamĩwe nĩ vengi wa nthĩ yonthe kana World Bank na ti silikalĩ ya Kenya, aitũla mũtĩ atongoi amwe silikalĩnĩ nũndũ wa kwenda kwĩyosea nguma na walany'o ũũ wa Nyota. Beni Mwaka na ĩlivoti. Ndindi Nyoro nĩwomba kĩw'ũ kĩthithu mũvango ũũ wa silikalĩ wa Nyota, aiweta silikalĩ ĩlikĩlye ũteti mũvangonĩ ĩtaumĩtye mbesa ona imwe kũũtwaĩsya. Nĩwalũmĩlĩĩlya ĩĩ nĩ program ya vengi mũnene wa nthĩ yonthe, World Bank. You might think the government is very invested in it. I want to make it very clear to Kenyans and the Kenyan youth. The Nyota program is not part of the revenues government collect. Is not, also not part of the debt that I keep talking about. The Nyota program is a program fully funded by the World Bank. Aineena na andĩki ma maũvoo vaa mũsyĩ Nairobi, mũyumbe ũũ wa Kiharu nĩwathingĩla mbesa ii siũnenganwa nĩ nini mũno, na silikalĩ nĩyaĩle kwongela 50,000 ingĩ ĩũlũ, no kana kũnenga amũika aa ilovia syĩ na ũito wĩ kavaa kwambĩĩsya viasala syoo. Instead of giving the young people of Kenya 50,000 shillings, which is coming from World Bank, why can't the government match the 50,000 so that we give the youth of Kenya at least 100,000 shillings to start their businesses, so that as they dispatch the entire government to take political capital out of our World Bank program, they at least pay for it? O na ũu wĩ vo, nĩwakũlya silikalĩ ĩthĩnĩkĩe mũkomo wa alimũ na athũkũmi manyĩsyonĩ sya ĩũlũ, aiweta nĩ kĩndũ kya kũmakya kwona silikalĩ ĩtakwetye ũu kĩsomo kya amanyĩw'a aingĩ imanyĩsyonĩ ii sya ĩũlũ kĩendee kũtambaĩka. The money that the lecturers are requesting and the members of KUDHEIHA is 7.9 billion Kenya shillings, which is covering up for several years. And therefore, we are asking the ministry concerned, the Ministry of Education, and especially the part that handles the higher learning, and also the National Treasury. Please stop taking our universities into a circus. We need this money sent. We need the arrears paid to the beneficiaries so that our institutions of higher learning can go back to business as usual. Ndindi Nyoro ĩngĩ nĩwaumanĩa mĩtũmĩle mĩthũku ilovia sya mwene nthĩ sya NSSF kwaka malelũ imbya. Wĩvo ũla ũvanĩĩwe kwakwa wa kuma vaa mũsyĩ Nairobi nginya Nakuru, aiweta vaina ũĩkĩĩthyo kana ilovia ii ikatũngwa nĩkwĩthĩwa na lelũ wa expressway vaa mũsyĩ Nairobi, ũla wakiwe kwa nzĩa ĩvw'anene na oĩ kwa oyu nĩ wasyo mũthei. The Nairobi Expressway is making losses, is actually widening the loss. With the traffic we see on the road, it is making losses. We cannot subject Kenyans who use Nairobi-Nakuru highway into paying for the road, yet they already participate in paying taxes and also paying levies like the fuel levy. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Masaa nĩ ma kũthi ũthyũmũonĩ, ĩndĩ ndaendete maũtũmaniwa manini kumana na ĩkũlyo yitũ ya kana wĩona 50,000 sya walany'o wa Nyota nĩ mbĩanu kwa amũika kwĩyendeesya kĩ-maisha moo. Mbesa ii, Erastus, nĩ nini nũndũ kĩla ũmwe ethĩwa anengetwe silingi 714 na o ũw'o ĩikamatethya nĩ Waweru. Na ĩndĩ Waweru nĩ kana kĩla ũmwe ekwata silingi 50,000. Kwoou ti aĩ meka kwĩanĩw'a nĩ amũika 70 kĩla ward, na kĩla mũika ainengwa silingi 50,000 e weka nĩ kenda akambĩĩsye viasara. Na ĩndĩ maũtũmani mavũthũ kwa Facebook, Charles Matata easya, "Kitui is a big city, should be a good city with proper physical planning." Ũsu aneeneela ngewa ya kũya Kitui. Nake Mũtongoi Pato easya, "Pamoja kahawa sukari, 50K no syĩke ũndũ, lakini andũ 70 ward yĩ andũ 10,000, asu angĩ onthe nĩ ma Kalonzo. Alafu ũmatavye vomwe na vayetwa nĩ nthimo, nĩ kũmaanisha kana ona wanengwa 1 million, emea vala ve Kalonzo na ngya ng'endu, nĩ kũmaanisha nĩtwazoee maisha ũyũka na tũmaana twĩlĩ twaku, tũya mbesa na kura twĩkũnĩa Kalonzo." Na ĩndĩ Erastus nĩwakethw'a nĩ Mbeke Deno, Esther na Tony. Asanti. Gregory Muthama, Sane Boy nĩwe wa mũthya, easya, "Vipi Erastus, pamoja ũvaa kwa Wape, Cheleni Massive, Machakos County, another weekend ahead, tunangoja sports kesho na ĩkũmbĩ ya siasa, sana sana kuhusu future ya ODM, pamoja Erastus." Na ĩndĩ ndũkathi vaasa, maũvoo mbeange nĩmokĩte. Kwondũ wa public demand, ũũ nĩ ũvoo mũseo kwa asyaĩĩsya astaarabu ma Mũtongoi TV. We nũtwĩe ũimantha ũvosyo wa mawau sugu ta sukalĩ, arthritis, pressure, mbio, ulcers, mathĩna ma aka na atumĩa, infections na allergies, kana ũwau o na wĩva. Ndũkamake, nũndũ yu Doctor Simon Kitusawa wa Nature Vital Clinic kwambĩĩa wakyumwa ũũ wĩtha wĩkomana nake vaa Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Ũkamba, aiũvundĩsya ĩũlũ wa maũndũ ala waĩlĩte kwĩka mĩkalĩlenĩ yaku, malĩu ala waĩlĩte kũya nĩ kana kũĩkĩĩthya nĩwataanĩsya na mawau aa. Komana na Doctor Simon Kitusawa wa Nature Vital Clinics akũelesye ĩũlũ wa ũiiti wake na vala kiliniki syake syĩthĩawa, nĩ kana ũĩkĩĩthye kana nĩwakwata ũiiti wake kwa wĩthĩanu na kwa ũĩkĩĩku. Ndũkaangange ĩngĩ, ndũkathĩnĩke ĩngĩ, nũndũ yu Doctor Simon Kitusawa nũkũũtethya. Nĩ kwambĩĩa wakyumwa ũũ saa 2:20 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Komana na Doctor Simon Kitusawa wa Nature Vital Clinic akũelesye mũno ĩũlũ wa ũiiti na mũno ĩũlũ wa iliniki sya Nature Vital Clinic, vala ũtonya ũtambũka na kũkwata ũiiti. Nĩ vaa Mũtongoi TV kwambĩĩa wakyumwa ũũ saa 2:20, ũiitwe mawau asu onthe monyamaĩtye. Kwa ũvoo mbeange, namba ya Doctor Simon Kitusawa nĩ 0722 533 833. Nature Vital Clinic, our home of wellness. Our clarion call is that everyone must be healed. There is nothing like lifestyle diseases. Karibu Nature Monday, karibu Nature Tuesday, nũkũtetheka. Karibu Nature Wakatatu, Karibu Nature Wakana, nũkũtetheka. Karibu Nature Friday, karibu Nature Saturday, nũkũtetheka na wĩti mwaĩlu. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi aseme na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Kalivũ nĩendee na kũmanyĩthya Wakatano ũũ mũtiani wa mũthya wa kĩlasi kya Form 4 wa KCSE nĩwalika kyumwa, kana nĩ kyumwa kya mbee kya mũtiani ũsu nĩkyathela, ĩtina waw'o kwambĩĩsya Wakelĩ wa kyumwa kĩĩ. Kauntinĩ ya Makueni, ĩseso ya kũwĩka yĩendee nesa, vala mbee wa amanyĩw'a 50,000 kauntinĩ ĩsu me katĩ wa amanyĩw'a 996,078 ala mekalĩle mũtiani ũsu vaa nthĩ ya Kenya, sukulunĩ wa St Joseph's, sub-kauntinĩ ya Kibwezi, na ũla nĩ ũmwe katĩ wa masukulu kenda ala manambatiw'e ndeve kũtw'ĩka national school kauntinĩ ya Makueni. Ũsesei wa mũtiani ũsu wa KCSE mwaka ũũ nĩwongelilwe. Mũlei Mũlinge na ĩlivoti. Nĩw'o mũuo ũũ na ũkilu ũla tũkomanie naw'o kavindanĩ kala tũtonyelele sukulunĩ wa St Joseph's Kibwezi kauntinĩ ya Makueni kũthũima ũndũ mũtiani wa KCSE mwakanĩ ũũ ũendee, vala amanyĩw'a 276 ma sukulu me katĩ wa amanyĩw'a 996,078 ala mekalile mũtiani ũũ vaa nthĩ ya Kenya. Kumana na maũsũngĩo maseo ma myaka ya oyu mĩvũthũ mĩvĩtu na kwambata ndeve kũtw'ĩka national school, amanyĩw'a aa mayonany'a mũĩkĩĩo wa kwĩka nesa mbeange mũtianinĩ wa mwaka ũũ. Personally, I am targeting a minimum of B plus as a grade, and the teachers have really done a good work in preparing us for the national exams. So we are confident that in whatever target we've set at the school and as each individual of St Joseph's Girls will be able to achieve it. Last year we had a target of 8 points, but this year it's 9 points. This is because we are planning to do everything differently, especially the grades and also the school mean grade, and to prove that we were promoted to national school because we deserve it and it was not out of favor or mercy. As being a national school, I think that we can manage to get our target 9.0 plus, and through the mercies of God, yeah, I think we are ready, prepared to get that thing. Austin Matheka, mwalimũ wa Kĩswahili kĩlasinĩ kĩĩ, vamwe na mwalimũ ũla wĩthĩĩtwe aũngamĩe kĩlasi kya Form 4 sukulunĩ ũũ mwakanĩ ũũ, Gabriel Ndunga, namo mayonany'a mũĩkĩĩo wa kwĩka nesa mũtianinĩ wa KCSE mwakanĩ ũũ. Mwaka jana tulipata alama ya 10, na mwaka huu, pamoja na idara ya Kiswahili, pamoja na Bi Kilonga, Bi Wambua na walimu wengine katika idara, tunaamini na tuna matumaini ya kwamba mwaka huu tutapata alama ya 11.5 ikiwezekana. Wasichana wamejituma. Na the girls are determined, the girls are doing it. We want to do it better than ever before in St Joseph's Girls. We want results that look like national results. The school currently is the national school, and the results must reflect national school results. Jane Mwinamo nĩ mwalimũ mũnene wa sukulu wa St Joseph's Kibwezi vaa aitũelesya mũvango wa kwĩkanga nesa mũtianinĩ wa mwaka ũũ yĩsianyw'a na myaka ya vau ĩtinanĩ. Wanafunzi wetu wamejitayarisha vilivyo kwa mtihani huu, kutoka kidato cha kwanza hadi wa leo wamejitayarisha, na main target ya 2025 ni 9.0 plus. Na wanafunzi hawa wamejiandaa vilivyo. Mũtongoi TV kuma sukulunĩ wa Saint Joseph's Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Na mũthya nĩ kana amũika 279 kuma sub-kauntinĩ ya Masinga, kauntinĩ ya Masakũ, nĩmo meyumĩlya nthĩnĩ wa ĩseso ya wosani wa makũlũtũ ma ita sya KDF, ĩseso yĩla yatwaiwe sukulunĩ wa sekondari wa imwana wa Masinga Boys. Nĩ ĩseso yĩla yatongoew'a nĩ ovisaa ũmwe ũla ũngamĩe maũndũ ma ita, Ahmed Rage, na vala amũika thanthatũ na ala nĩ imwana nĩmo mooswa. We have a total of 279 candidates who have turned up for the exercise, and so far so good. We have managed to undergo through various processes, and we have remained with a substantial number that we intend to consider for enlistment into the Kenya Defence Forces. We want to tell the members of the public that the Kenya Defence Forces recruitment is free and fair to all deserving and eligible candidates who are Kenyans and who hail from this sub-county. There are few issues that we have observed with regards to documentation. Some candidates have arrived without the original certificates, KCSE certificates, or original result slip. And others have some medical deformities, like some candidates has reported with hernia, others have reported with tattoos, others also have missing cavities, issue with the dental formula. Some of their teeth are either deformed or are missing. However, we have noted few candidates who are underweight. Barabara kabisa, nĩ saa samba iwanzani nthĩnĩ wa Mũtongoi Mathoni vaa mĩtambonĩ ya Mũtongoi TV, ĩla nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. Nyie mbĩta Daniel Nzamo. Tambĩsye na President William Ruto nĩwaĩkĩĩthya kana serikali yake nĩyovete kavyũ kũlĩ kũkwata mbau na kũkĩlya inengo sya mũika nthĩnĩ wa mathaũ kĩvathũkany'o. Kwĩsĩla nthĩnĩ wa wakini wa akademi sya mathaũ isionĩ syonthe sya vaa nthĩ ya Kenya, aineena ĩvindanĩ ya kũthokya kĩkombe kya ligi nene ya mũvĩla wa nthĩ ya Ũngelesa, EPL, vaa nthĩ ya Kenya, mũsyĩnĩ wa Ilovi, nĩwaweta kana mathaũ ma mũvĩla wa maũũ vaa nthĩ ya Kenya nĩmekũendeea na kwaĩla mbeange. With the governor of Mombasa on our stadium in Mombasa that hasn't been doing very well. We had issues, but I'm happy that this morning we have unlocked the issues and we will now complete the stadium in Mombasa. It's about empowerment. All these facilities, community facilities and creative economy, because we know that sports is not just about competition. It's about empowerment, unity, and national pride. Kenya is a great sporting nation, and it is our responsibility as government to put up the infrastructure to support Kenyan talent and to make sure Kenyan talent finds its way to where it belongs at the global stage. We are expanding football infrastructure in our country. I have already instructed the ministry to work with us so that we can develop another 22 stadia around Kenya. Na tũsonga na mbee, kana kĩkosi kya timu wa Kenya na kĩla kĩũthi mũsyĩnĩ wa Tokyo nthĩ ya Japan kwakilisha nthĩ ĩno ya Kenya nthĩnĩ wa mathaũnĩ ma athaũki ala matendwa na vinya wa kwĩw'a ma Deaflympics kĩweta kana ĩndĩ nĩkĩthumanĩtye nesa na kĩna wĩkwatyo wa ĩka nesa mbeange na kũkwata mitila kauta nĩkwĩthĩwa nthĩnĩ wa mathaũnĩ mavĩtu ma mwakanĩ wa 2022 kĩkosi kĩĩ kya Kenya kyakwatie ũtalo wa mitila 24 nthĩnĩ wa mathaũnĩ mavĩtu. Nthĩnĩ wa kĩosi kĩĩ kya Kenya kĩtongoew'e nĩ athaũki ala mena ũtũĩka mũno wa kũthambĩa nthĩnĩ wa mathaũnĩ asu ma Deaflympics. I will be going to Japan, Tokyo, to represent Kenya, our country which we love, and of course to show pride to our president, Mr. Ruto. This residential camp means that the athletes, the deaf athletes particularly, all of us who are here, can train for the 25th Summer Deaflympics. We can focus on training and doing our best so that we are able to get the medals that we want to represent Team Kenya. We thank the government because the support they have accorded us has allowed us to come here. And secondly, we have been training for some time now. We have our coaches who have been working with us at Nyayo Stadium and Ulinzi Sports Grounds also. So we did our national selections, we have come up with our team, and now we are here at the residential camp. My personal expectation when I go to Tokyo, Japan, is that I will work for Kenya. I will bring my very own medal to be an example as a captain, to be a good example to my team. So I can assure you that I will come back with a medal. Na mũthya nĩ kana mathaũ ma ligi nene ya mũvĩla wa kũya nthĩ ya Ngelesa, EPL, nĩmosokethya wikendi ũũ nthĩnĩ wa iwanzanĩ kĩvathũkany'o vala nthĩnĩ wa mathaũ ala makathaũkwa ũnĩ nĩ kana kĩlavu kya Chelsea asu metawa The Blues makathaũka na kĩlavu kya Sunderland, mechi ĩngĩ kĩlavu kya Newcastle United makena kũthaũka na kĩlavu kya Fulham, na mechi ĩngĩ Manchester United asu metawa The Red Devils makena kũthaũka na kĩlavu kya Brighton and Hove Albion, na ĩndĩ imwana sya Brentford makathaũka na kĩlavu kya Liverpool. Wakyumwa nĩ kana kĩlavu kya Arsenal asu meĩta The Gunners makathaũka na kĩlavu kya Crystal Palace, Man City makathaũka na kĩlavu kya Aston Villa, na ĩndĩ mechi ĩngĩ kĩlavu kya FC Bournemouth makathaũka na kĩlavu kya Nottingham Forest, mechi ĩngĩ kĩlavu kya Wolves makathaũka na Burnley, na mechi ya mũthya kĩlavu kya Everton makathaũka na kĩlavu kya Tottenham Hotspur. Ũmũnthĩ nĩ kana nthĩnĩ wa ĩthaũnĩ ya kũsima mwanya kũthaũka mathaũnĩ ma kĩkombenĩ kya WAFCON mwakanĩ ũkĩte nĩ kana timu witũ wa Harambee Stars nĩwakwata ũsindi ũthaũka na nthĩ ya Gambia, vala ĩndĩ mentha maitandĩka nthĩ ya Gambia 3 kwa 1, na nthĩnĩ wa ĩthaũ ya mũsyokeanĩo ũkathaũkwa wa Monday yũkĩte, vala ĩndĩ makentha maithaũka kũya nthĩ ya Senegal. Timu ũsu wa Harambee Starlets nĩmakwata ĩtuvi ya kĩmanza kya silingi milioni 5 kuma kwĩ President William Ruto. Livoti ingĩ ta isu sya mathaũ twĩthane nthĩnĩ wa kĩlungunĩ kya Mũtongoi mathaũnĩ ũnĩ wa thanthatũ kwambĩa mwendonĩ wa saa 8 mbika mwendonĩ wa saa 10. Nyie mbĩta Daniel Nzemo, ndikwenda ũtukũ wa kwaĩla. Bye bye. Na ĩndĩ nĩtuma iwanzanĩ twĩsyokethya vaa studio tũminũkĩlĩlye na ĩkũlyo yitũ ya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, wĩona 50,000 ila syũnenganwe walanĩonĩ wa Nyota nĩ mbeanu kwa amũika kwĩyendeesya. Na ĩndĩ ve mũndũ ũkwasya, Erastus, mbesa isu nĩ nzeo mũndũ atũmĩĩte ũndũ vaĩlĩte. Na ĩndĩ andũ elĩ ma mũthya, Mũtongoi TV, nĩmũkwatye nesa mbesa isu syongelwe nginya ivike 100,000, o tondũ Ndĩndĩ Nyoro ũkũelesya. Na ũngĩ ũmwe aĩtye kana nĩ Mũtongoi TV nĩkwatya mwatinda nesa, mbesa isu mwa nĩ nini. Ndanaweta ĩsyĩtwa yake. Na ĩndĩ nĩ mũvea wĩ mwanya nũndũ wa ũtambany'a naitũ kuma ĩla twambĩĩa vilingi wa maũvoo nginya twavika mũthya. Twĩthĩane Wakyumwa kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa twekĩwa yĩ nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Sharon Ndinda alula maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Tiwa nesa kĩwĩo kya kwaĩla.